Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Naging narakop kan nagpinakawan da Ruben kan Lindon. Naku na tinaud-udi nga agsingsingputan da itoy. Immasidagmat kadakwada nila kay Ignas. Ket nakunana akayat namot ida nga arakupan. Nagturong nga ro da Ruben kan Lindon iti kampusan to. Nasneban ti panagkid daw ni Lindon iti pamakawan iti day di alona. Iti panagsublidan iti balay ni Bakat Ansing. Nagsanay da. Iti sa bali abangir, palpaliiwan ni Mr. Fortesa ti garaw ni Unyol asimmangpet iti mansyon. Nakuna na apatayen na daytoy, iti kanito nga damadlaw na asabali at tigtignay na. Kabayatan na, agsansanay da Ruben ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Kas may sa aritirado a soldado, adu tinasursurok at tikatipan na kilaban. Nagsanayak amay sa amosang. Da kami ti agresponde kan blocking position ti armada. Amin asumrak akabusor, da kami ti umuna amay pasungalngal. Awan ti agsanod kan agsurrender. Uncle. Dumngag kayo ana imbag. Awan ti sabali amang salaknib kada kayo. No saan ati mismo nga igamyo. Kombinasyon ti panagrik na, panagsipot, kan partak ti panaggaraw. Saan kayo apaunaan kadagiti kalaban? Nalawag? Nalawag, Uncle Ignas. Nalawag, Uncle. Agsaga na kayo nga rodan. Narigat ti aramidin tayo ita panagsanay. Gapot ada tayo atalo ti agrarangat. Saan tayo nga agaramat iti blanco abala? No di kat agaramat tayo, iti pudpudno abala. Sigurado ka, Uncle Ignas? Wen, may saday to'y at training. Takno agbalin kayo ang nasiglat, kan amuyo asalakniban ti bagyo. Uncle. Adda oras ti panagsanay tayo. Eksakto 1400 hours, mangrugin ti training. Kat aglepas mat, iti 1600 hours. Dua nga oras, ti panagririnopak tayo. Ada kita dito'y mother unit ti armada. Kinasaritak ti gayem ko a Commander General. Alukuyek ako mapagiti grupo mi. Hanggang nagkadkad ti loko. Sana nasisirap iti silang tipirak. Manipo dito'y nangiparadaki ti lugan ko. Makitak ti class marker. Anak kay malditan tinagan dagiti maingal nga scout ranger. Pakaibilangan tinagan ni Ignacio. Ti Bortala kabusol mi. Nakasurat ka dagiti a class marker. Tinagan dagiti naggraduar nga SR. Uno special ranger. Nagbalin a marksman ni Ignacio. Tirador kadagiti kalaban ti gobyerno. Iso asan a basta maparmak. Tiawanan bain. Pagandara kong tilugan ko. Kat mapanak iti mansyon ni Mr. Fortesa. Saan mo't lang agbaligi dagiti kabusor? Kaputaado ti buyot ko, General. Awan ti rombay nga pagbot nga... Di mo sawan di kasta, Mr. Fortesa. Nagbutang ka, kani Ignacio hindi. Isuat na pan ka naglemang iti Amerika. Idi dayta, General. Lakayan ni Ignacio. Agsalog matan ti pigsana. Nasubok konti kabalan ni Ignacio. Nagkinamat ka nagpinalto kami di sentro. At adapay asyak, tinapanog. Anya? Amok ti garaw na, Mr. Fortesa. Siyak idi ti Commander General. Kombatan ti batalyon nga igam ko. Aday di operation ti batalyon ko.
Inawagan mi iti Oplan Alpha. Kadag iti terorista ti target mi. Sa nga pulo nga agpababati bilang dagiti tropa. Ngam nilang Ignacio ti nakaparmag iti leader dagiti terorista. Anya. Naggraduar kas may sa amusang ni Ignacio. May bilang kadagiti kasiglatan nga Special Forces ti Scout Ranger. Anya ko ba? Ibagbagaken ka na ito eh. Kaputaurag may sa dayjay arumaut iti grupo tayo. Kabalan na patayin amin dagiti buyot mo. May isa kadagiti subject ti Special Rangers ti survival. Kabalan dati agpaut iti laban. Ken amin ataktika ti panagpaltog. Amok da ita. Gabuta may sakmet kadagiti maingel a soldado. Nagbalinak iti marksmanship coach ti akademya. Dagiti Marines ti insurok. Norarigan. Agpada kami iti kabalan alumaban ken Ignacio. Iso na lang tananga to itan ti ranggok. May sak a 5-star general. Sa dino nga tanti paglamlamangan niya ang kalignas. Apay ajak makita. Makariknak iti panagdanag. Kasanon no paltugan nak. Imposible nga aramidan na dayta. Gaputa may salaang dayto a panagsanay. Jak amuno niya ti pampanunutan ng aramidan. Dayjay ni Uncle Ignas. Nagpartak ti garaw na. Kaslasaan alakay no aggargaraw. Nilakit di Ruben tinangpartukan niya. Saan ko abasta surutan tinagtaudan ti putok. Gaputawanan ni Jay. Insuro iti ni Uncle Ignas. Ano kalpasan ti putok. Umakar adagos iti paglamangan. Mapanak iti dayta apaseta. Dandanin maibus ti oras ming agsanay. Dayjay ni Uncle Ignas. Tsak na puntahan. Talaga nasiglat niyang kalignas. Amok amalis yan na matlang tibala. Iso na panunok na tikas to'y awagas ti panagsanay. Naidumduma dahi to'y training. Ops! Ni Manong Lindon tinangpaltog kanyak. Sa likaw kawak. Maragsakan nak. Adda improvement ti panagsanay dagiti agkabsat. Nagbalindan ang nasipot. Nusinsinan laang akabusor. Saan daan nasiputan ti garaw ko. Kaya rigan dati may sang agila, anasipot. Kan nakasaga na damutan ang makigubat. 5 minutos lang ang tinabatbati. Maungputan ti oras ti panagsanay da. Bayabayak lang ang ida. Awan dito ni Manong Lindon. Sa dino nga tati na panag... Ruben! Ada kalagayam dita nga to ti Mangga, Manong Lindon. Wen, Ruben. Lupudpud no alaban. Natay ka kuman. Wenen, naaba ka kon. Naungputan ti 2 oras sa panagsanay ta. Wen nga rod. Ay, jak nadlaw ngay muli ka iti Mangga, Manong Lindon. Amok nga minabasitan tinabatbati nga oras ti panagsanay ta. Iso nga imuli ka iti Mangga. Ato iti bunga na. Kanam. Ay, agyaman nak, Manong. Sa dino ti ayan niyang kalignas. Di mon panunutan niyang kalignas, Manong Lindon. Awanan dito'y kabakiran. Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Kabisado kong ti ugali niyang kalignas. Nag-awi din dayjay. Anya? Kastamot lang ti inaramid na idi sinanay na. Pinanawan na kidya kabakiran ngagmay maysa. Imbag ata nasurutak ti dalan ang nag-awid iji balayda. Kasta ka di? Wen Manong. Umay ka. Ada isurokon ka. Sa dino ti papananta? Basta sumurot ka kanyak, Manong Lindon. Anya ti aramidan ta dito Ruben. Nagadumat ti kim malipkip alanot kadagiti sanga ti kayo. Mawawak, Manong Lindon. Isungay may ta dito Anya? Awan mo ti makita kadanom. Mabit lang Putdag ti lanot, baban iti mo ko.
Danom nga agpaiso ti rimwar manipod iti lanot. Insuro kanyak dayto ni Tata Ignas. Iso nga uminom tan iti danom. Sige, ading ko. Agur-urok anasang petanta dito'y balay ni Uncle Ignas, Ruben. Naranakan iti turog. Nabannog lakit di anang isuro ka data. Iso nga agur-urokan. Nakangato ti kamiseta na amat maturog. Nagadughayam ti piglat iti bagina. Uwan manong Lindon. Sigun kan kwa na. Gapuanan day tatibala. Ken sugat agapuanan mat ti panagtagpat. Aniya? Napnoy ti piglat intero abagi ni Uncle Ignas. Mangipakitang adun arang at tinapadasan na. Langan ni Uncle Ignas ti man nakigubat. Nga uray lakayan. Nataer mo't akas kadatan ni Uncle Ignas. Ha? Ngam natataerak. Mangmangag ko ti pagsarsaritaan yo. Ha? Sikan tumot ngamin manong Lindon. Amom lang aruda nakaslapan ni kiti panagdengeg ng Uncle Ignas. Pumanaw kayo dito'y abay ko. Disturbo kayo ti panaturog ko. Umaykan manong. Agungetan ti lakay. Wen, agungetan ni Apo lakay. Ligayam Diana ti akin ko kweti dito restaurant, Manang Celia. Wen hepe, impatawid kan ko na ti amana. Nabayagan adito ti pangpanganak. Tsak amo ang ligayam Diana ti akin ko kwa. Nabiit pa yan na ipaima kan Senyorita Diana da iti restaurant hepe. Tiikit na tinabayag ang nangaywan iti restaurant. Oh, kasta ka di, Manang Celia. Oh, sa dinner tantayan ni Diana. Kasarsarita na lang ti manager hepe. Amang ano rumarin ni... aday tamat gaya man. Hepe, si kamot gayam. Wen Diana, naibag nga oras mo. Nakitak ni Manang Celia dito eh. Iso kinasarasarita. Kasta ka di? Sige, hepe. Agordar ka iti kayat mo. Siyak ti makaam mo. Nabayada kong tikinan ko, Diana. Ha? Maminsan tulangan. Okay. Senyorita, hepe, panawan kayo pa dito yung agsarsarita. Sige lang, Manang Celia. Hepe, imbag man ta dito yung restaurant, tinapilim apanganan. Kinapudno na, Diana. Dito iti kanayon ko apanganan. Amutak pa yung dagiti waiter. Kasta ka di? Well, Diana. Ay, wen gayam. Ada ka din damag mo may papankin ni Ruben? Awan pa, hepe. Saan pa'y ang nagparparang kanyak ni Ruben? Kasta ka di? Wen nga rod, hepe. Tsaka muno sa dino a lugar ti ayan na. Diana, madama pala ang manhunt operation kan kuana. Nakikoordinate kami matan kadagiti sangay ti pulisya. Agpakpakaa si ak, hepe. Saan nyo ko maapaltugan ni Ruben no makita yo? Sorry, Diana. No siya klamay sa. Jack aramidan da ita. Adda na iulog a shoot to kill order kan kuana. Ang mga no dagiti kakadwak a pulis timang paltog kan kuana no lumaban. Anya? Kasi tinaibaga ko ni tikalabas, Diana. No lakit dita sumuko asi tatalugod ni Ruben. Bumabati na iulog kun kuha na a shoot to kill order. Hepe. No saan alumaban ni Ruben kadagiti operatiba? Saan kami mat niya agretaliate when no bumalas? Agdalan iti umno a proseso ket agsublimot la iti pagbaludan. Ken tapno maadal ana imbag ti kaso na iti korte. Oh my gosh! Ay na! Nakangato ti bado ni Ignas sabat maturog diti balay ko. Wow! Nagmatcho! Ape anagado ti sugat iti bagina. Nadait-dait! Nagdadakkel ti muscle na. Nga uray lakayon. Pati tiyan na. Masil-masilan. Ay na, nagkasat lakit din ni Celia. Ikamakmankit di ti abs na, no natangkan matlaan.
Ay. Hansing. Ne. Anya ti aramidem. Apa yang gamam ti tiyan ko? Ay, kwa, jay, ay, ada ngamin pato, iti rabaw ti tiyam mo. Ah, pato. Ay, kwa, manok! Ay, kuton ko na kuma. Amangan no kagatan na kajay kuton. Inikat ko. Agasawa ako ton. Ay, isan gayam, agkabit ako ton. Sika talaga, Hansing. Nagun gayam. Asino ti kadwam nga imay ditoy? Ay, agmay sa aglaen, Ignas. Kaya't kayo lang nga sa rungkaran ka ni Ruben. Apay nga awan dito ni Ruben. Ha? Kwa. Adda labit na panan na. Kat, kumusta kayon ditoy? Adda kadipay ka ninyo. Ado pa'y, Hansing. Jak mamati. Adda yung sangpet ko makmakan. Adda pa'y arak. Apay jay arak, Hansing. Kaya't kung agsangot ang aginom iti arak, Ignas. Anya? Ay, mabitlaeng, mangisagana akiti pulutan ta. Agrenek taman kiti iti arak. Kaya't ko tagbarte kita. Anya? Oh, ani. Anya ti kaya tasawan, ti panagsen na ay mo iti naunag. May papantay to'y kadagiti kabosor ko, honey. Anya? Agbalin lang nga tubang kadagiti negosyok day kya, Ruben. Relax, honey. Saan ka diya si kamot lang tinangibaga kanya? Ngawan ti rumbang apagdanagan ta? Wen, naibagakan ka day ta. Pudnumat kiti tinaibagakan niyak ni General Barbosa. Nasken ti panaganad, tadi tay ammo ti iraraot dagiti kabosor. Honey. Ang nopay kasta, honey. Nasken ti panagsagana. Saganaan ti posible nga ramidan dagiti kabosor ko. Di nakita ni ti kasta, Ignas. Amok tararamidag nga oray na bartekak. Kas lang amin, agayat ka kumitkita kanyak. Hindi na pwede yan kasi may silya ka na. Taken ka na. May girlfriend ka na. Anya ka din day taasasawam, Hansing. Agtag-tagalog ka pa yan. Ignas, kaslasan ka pa'y mo na bartek. Kat naibustan jay dua ateng ngadan. Kasta ka di ti soldado. Nariga ta mabartek. Kasla ni Lindon jay. Makit-kita ka sumungad. Alag ti shotgun ko. Isan anilindon tinakita, Hansing. Nudikat ni Ruben. Nabartag kalaeng. Isu asabali ti panagkitam. Ninga talindon, tinakita ni Bakit Hansing. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.